Od svega onoga što ste čuli ovih dana, jedina je istina i tu nema nikakve tajne, jeste da je dosadašnji šef odborničke grupe DSS-PS PUPS Aleksandar Branković iz meni nepoznatih razloga, jer je učestvovao u radu i u pripremi svih sednica, posebno u radnoj grupi oko rešavanja pitanja problema grejanja, iznenada se zainteresovao da bude gradonačelnik Zaječara, da napusti ovu većinu jer mu je neka druga većina koja očigledno ne postoji ponudila to mesto. Naravno, srećan mu put, nikakvih problema nema, treba da pogleda građanima Zaječara i svima ostalima u oči, da pogleda prvo svojim partijskim drugovima i na kraju krajeva to će se rešiti na organima Demokratske stranke. Mene zanimaju ljudi iz Demokratske stranke koji su odbornici, kojima su građani dali poverenje. Baš me briga šta ko potpisuje. I da li će, ne znam, LDP, Rada Gerov da potpišu u njihovo ime. Odluka je na ta dva odbornika LDP-a da li će podržati, a do juče su pričali drugu stvar, da neće podržati mene, ali neće ni većinu u kojoj je Saša Mirković. To je suština. Ovo je prešlo svaku pristojnost. Sad je došlo vreme po sistemu oko za oko,